Sraith Pictiúr over héinjig, Gadaíocht ar an Traein. Bhí mi se agus mo dhearafar ag dul ar cuirt go dtí ar garde in Gadaíocht. Bhí mi sean don Jerry seachtaine go dtí an luan. A mór ar sa mami, bhí cuireamach ar sa dad. Thóg muid séachan ar an Traein, agus thosaí muid ag caint le na chéile. Bhí fear óg ina hí an acalinn le tí léine crosailte. Bhí crumill air agus bhí spéaclaí doracha air. Tar éis tamil hit muid in ar golú, agus ghlachan fars na spéaclaí a cheans. Rud sé sparran den tabla ó sa chóir, Gadaíocht gan naia bhí an. Nuair a gúisí muid bhí ufasorin, tháinig muid grón sparran imithe. Dír mé ar ma dhearafar fécint timpeall, ach bhí is agan gur chuid an fear óg é nuair a bhí muid in ar golú. Thuaigh muid leithreach go dtí cigaire na trénach. Rinne muid cur síos ar an near óg agus ar an sparran. Níor stop an Traein ag stáisiún eile fós. Chur an cigaire fis ar na Gardaí in Gadaíocht agus thug sé an cur síos dóibh. Fur na Gardaí an Gadaí nuair a hurling siad an Traein in Gadaíocht. Bhí ahas an dóin orin nuair a thug Garda an sparran arás. Dúirt an Garda linn bheith níos cuireamí a sin amach.